Ya, hola chicos, bienvenidos a un video de mi canal. Hoy te voy a presentar un bosque que está al lado de mi colonia y se llama Bosque Escondido. El bosque es escondido, está al lado de mi colonia y vamos a ir. Chicos, es bien lindo. Acá está Mía, dile hola. Hola, ¿qué tal? Hola. Ok chicos, ahorita estamos acercándonos, estamos bien cerquita, bien cerca estamos. Vamos a entrar, chan, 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 chan. Chicos, les quiero decir algo. Antes de entrar al bosque, si llegamos a 1000 likes, hoy vamos a hacer al bosque ir en noche. Si llegamos a 1000 likes, vamos a llegar en bosque en la noche, chicos. Y vamos a grabar un video bien temeroso. Mía te habla, ¿qué pasó? Ajá, son pájaros. Miren, este bosque es bien lindo. Y miren, ¿saben quién lo descubrieron? Allá donde la esquinita allá en la principal, acá en esta colonia, hay los que descubrieron, los que venden camisas, comida, tacos. Ellos fueron los que descubrieron. Es por eso que se llama Bosque Escondido. Y miren, todo hicieron ellos. Este camino lo hicieron ellos con cuchillos. Quitaron todos los bosques, todos los pastos. Y acá ando acompañado con Mía y con mi papá. Hoy, miren eso, yo sé que parecía muchas cosas. Estos montes, hay hojas, hay de todo acá. Menos animales como osos, leones, solo pájaros, mariposas y mucho más. Acá hay mariposas, miren. Se fueron las mariposas. Ah, ahí hay una volando, miren. Chicos, voy a bajarme. Y bajémonos, Mía. Y vamos a caminar hasta allá. Vamos, chicos, miren. Todo lo voy a enseñar. Acá hasta allá hay otra calle. Entonces, y nos bajamos solos. Va, Mía. Sí. Hola. Hola. Miren, chicos, arriba. ¿Qué quieres? ¿Qué pasó, Mía? No, ya sé. Si llegamos a 1000 likes, vamos a dormir en el bosque en la noche. Si llegamos a 1000 vistas y a 1000 likes. Si quieren, suscríbanse y dale like. Papá, uno paso a volver. Ay, sí, eso es bien divertido. Sí. Vamos a poderlo, podemos hacerlo. Miren, allá va una moto. Pongámonos acá, partémonos. Allá viene una moto, chicos. Pongámonos acá. Miren este bosque. Hay leñas ahí. Chauito. Hoy también hay montes, chicos. Y estas cosas que están ahí son las donde se ponen los monos. Ahí sacaron los monos. Y ahí dan la vuelta. ¿Verdad, Mía? Sí. Ahorita ya vamos a salir al bosque. Se llama Bosque Escondido y es muy cortito. Pero ¿qué importa? ¿Qué importa? Es muy cortito. Miren esa hoja de corazón. Hoja de corazón se llama. Miren. Wow, qué macizo. Y escuchen los ríos. Qué lindo. Y llegamos a la salida del bosque. Chon, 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 chon. Llegamos a la salida. ¿Qué pasó? Chicos, cuando vamos a bosque, acá de popa. Sí, chicos. Y cuando ya llegamos a la salida. Bye. Chau.